Шупашкарти ӳнер театрӗнче кӗҫнерникун черетлӗ премьера. Америка ҫыравҫи Стивен Кингӑн «Мизери» романӗ тӑрӑх лартнӑ ҫӗнӗ спектакль пулать. It lingered there to touch your hair and walk with me. Спектакльте икӗ тӗп сӑнар. Паллӑ ҫыравҫӑ Пол Шелдон тата унӑн пултарулӑхне пуҫ ҫапакан хавшак чунлӑ Энни Уилкс. Машинӑпа инкеке лексе Пол питӗ йывӑр аманать. Тахҫан медсестрара ӗҫленӗ хӗрарӑм ӑна хӑйӗн килне илсе килсе сыватма тытӑнать. Анчах арҫын хӑйне ҫӑлакан патӗнче малашне тӗрмере ларнӑ евӗр пурӑнма тивнине ӑнланать. Мне кажется, что Энни Уилкис, она... Энни Уилкс сӑнарӗ эп вылянисенчен чи кӑсӑкли. Унӑн яланах ытти ҫынсене пулӑшас кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та вӑл медсестра пулса ӗҫленӗ. Спектакль тӑршшӗпех вӑл хӑй юратакан арҫынна чи паха ӗмӗтне пурнӑҫлама чаплӑ роман ҫырма пулӑшать. Анчах Энни кирек мӗнле ӗҫе пуҫласан та йӑлтах арканать. Шупашкарти ӳнер театрӗн режиссерӗ Антон Савельев каланӑ тӑрӑх, спектакльти ӗҫ-пуҫ романра ҫырнинчен кӑштах уйрӑлса тӑрать. Сцена ҫинчи истори пӗччен пурӑнакан ҫынсене юрату ҫитменнине кӑтартать. Тата кашни ӳнерҫе каланӑ сӑмахшӑн, тунӑ ӗҫсемшӗн явап тытма тивнине аса илтерет. Спектакль ячӗ асап пулсан та вӑл куракана тасарах тата ҫутӑрах чунлӑ пулма хистет. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Леонтьева, Денис Ноздрюхин.